Neta, Están ¿qué tal chingones. están? ¿Qué tal? Yo Están los sabrosos. hice. Es el secreto de familia. Y aquí están, es la verdad. Lola. Anoche, mira. Aquí están los frijolitos, ya tengo aquí mi chorizo, cecina, quesito. Salsita. Mi salsita, ¿Qué picosa? exacto. Está buena. No, no. Ya te vi picosa. Esta está menos y la verde está un poquito más. Esta está más picosa, ¿no? Sí. Esta. Esta. Sí, la verde. Ese todavía está un poquito menos. Esta, la de molcajete no está tanto. Se puede comer. Y al rato van a estar ahí. La salsa borracha. Rompieron un cinturón, rompieron la caja. Fue el ferry. ¿Verdad? Ya se estaban así poniendo de nervios mi compadre y Alfredo. De que dicen, hacen mucho ruido ahí arriba. Capítulo 3, valiendo quesillo, porque íbamos a acampar la fogata y ya está lloviendo. Ya estamos todos aquí refugiados, valiendo queso. Pues ya que, amigos, vamos a esperar a ver si el agua para y para ver si podemos hacer aunque sea la fogata, porque pues el pasto se moja y es un verdadero desastre. Así es que vamos a ver si se va el agua. Amigos, sí se nos hizo aquí la fogata. Ya estamos aquí asando bombones. Pues que siempre no llovió y vean. Gus, ten cuidado. ¡Ay, tranquila! Es que brinca. ¿Sí brinca? Mejor me quito esta cosa porque se puede prender si no. Mamá, ¿a poco tienes frío? Y además si hace frío, ¿sí o no? ¿Cuánta ropa tienes? ¡Ay, mi cara! La llevamos a la casa. Aquí a la recámara de Fernanda está más cerca. Una. Llegamos por allá. Le nos comemos. ¡Ay, Sí, güey! porfa. Sí, te vamos. Sí, mejor ahí. Acá. Fíjense que no. Ajá. Sí, Pero nos lo salimos a quiero buena hora. meter ahí. ¿Qué pasa si se quema completamente? Sí, Así. ¡Ah! Con el Valentín. Se quema porque me llega acá. Ah, su puta madre, qué A ver, Puede. ¡Oh! ¡Oh! está haciendo frío, Gus, ten cuidado. ¡Ay, tranquila! Ya soy chingón. Es que de a uno. Sí. Se quiere quemar tres y no se puede bien. No manches, el calor es impresionante. Cierto. Oigan, ya está brisando otra Sí. vez. Pero ya se les está quitando la tentación. ¡Qué calor! Como chino. Achichinado. Si te alejas de la fogata se siente frío. A ver. Uy, te frío, tío. Ahora. ¿Ese de quién es? Suéter, güey. No, pero porque se me hace Todo cuál. quemado. Pues los bombones son Ay, quemados, así ¿no? se siente rico. Mira este. Sóplele. A ver, este. ¡Sóplale! Sí, ya nada más le soplas. Ahí déjalo que se dale vuelta para que le dé a los demás. Sí, tienes que darle vuelta. Disculpa. No, se le cayó. Ahí va. Ahí estaba también. Ah, sí, va para el frente. Es que el aire es cuando se va y se Ay, me Bluetooth connected. ¿Así, tía? ¿Así, mamá? Sí, así. ¿Qué tal está? Bueno, ten cuidado. Está lloviznando. Está lloviznando. Capítulo 3.
नर्म नर्म सलामे और कान तेरा खुशियाँ दिल में से रखा नर्म नर्म सलामे और कान तेरा खुशियाँ दिल में से रखा तेरा खुशियाँ दिल में से रखा चुने वशेन मौसम बियाब्रवान रोमान दिल बरता बच्चा बारब्रवान فتبري على بيداري يا بروان فما كواني قردك يا بروان La juventud, tía, ellos como la juventud, ellos como si nada. ¡Ay, me tengo una boca de agua! ¡Muy buenas! Yo muy buenas estas margaritas. Chamfumar waqti mudan changa jan Edila chogiruga granda jan Chamfumar waqti mudan changa jan Edila chogiruga granda jan Edila chogiruga Sí se deshizo. ¿Ya? ¿Acabó? Lo compramos. Las rumorosas. Las chismosas. Las rumorosas. Las inteligentes. ¿Y el de ustedes? ¿Cómo se llaman? Las precoces. Las precoces. Perros. Los perros. Los perros. Perros tototes. Tiene la cabeza la... Los No es pitbull, se dice pitbull, ¿no? ¿Qué dicen? Bueno, Las precoces. entonces empezamos. La primera pregunta es... Ajá, ¿y en dónde vamos a hacer? Acá, acá, donde sea, donde sea. Aguas como. A ver, ¿en dónde podríamos dar? ¿El PRI? Ajá, Ah, en la caja. ajá. No, nomás quedito. Bueno, empiezo No, con está la bien, pregunta. de abajo. ¿Quién va primero?
Pues echa volado. Las precoces. No. Primero, ajá, de nosotras. Primero. ¿Quién empieza? A mi comadre es la jefa. La jefa precoz. Entonces nuestro se llama mejor las jefas para que sea la jefa mayor, la jefa mayor. Está bien, las precoces sí es la jefa. Tú, Freddy, ¿quién va primero? El Diego. Ok. El perro. El patrón. El perro patrón. Mira, hasta su cachucha Bueno, trae. dice, ¿qué le darías a alguien para alegrarle el día? ¿Te miras que sí son? Una rosa. Flores. Ah, pues está bien. Ah, sí está. Sí aparece. Son 22 puntos. Si dicen robo de puntos. No, sigo No, yo. no, sigue ella. No, le puede dar a quién le tocaba, Diego, ¿no? Sí. El Diego puede decir si es más alto que la mía. Sí, se roban ella. exacto. ¿Qué le darías Sí, al porque Sí. tú ya no Sí, puedes ya, competir sí, sí, sí. como el Diego, campo. Es uno. si Diego saca el mayor, Sí, claro. se Ya se roba la de robamos. puntos. Sí. La robó. Y si no, Chocolates. Chocolate. no. Ay, Diego, está Seguimos Era darle con ¿cómo se llaman? croquetas. El equipo, las precoz. Croquetas. Te pones Tía, Para alegrarle el día a una persona. Sí, para alegrarle. ajá. Creo ¿Qué? que Son perros, pero no comen croquetas. Así se llama. Ahora. Sí, Ya, va mi tía. ¿Qué le darías a alguien cuando qué? Para alegrarle. ¿Qué le darías a alguien para alegrarle el día? Un beso. Somos las precoces, ¿no? ¿Sí está? Nuestro primer strike. Ay. Abajo, ¿en no, serio? abajo, el último ahí. ¿En serio? ¿Ahora qué le puedes dar a un café? nos toca a nosotros. ¿Voy va. yo? Seguimos, ¿no? Sí. Ah, sí. porque perdieron. Yo le daría vino. ¿Vino? Vino. Ah, sí, una copa. Para ponerlo contento. No inventes. Yo, 2 strikes. No, no, Robo no. de puntos. Ya, Robo de puntos. Ah, ya nos toca. Deben de hacer Deben de pensar en algo para que se quieran Ah, robar a los ver, días. entre nosotros. Los buenos días. para alegrarle el día. Todavía me toca los buenos días, ya si me equivoco ya se ¿Una me- sonrisa? No, espérate. Sí. No, Fer, no, Fer, porque es hasta el tercer strike. Gracias. A ver, vas. Saludos, buenos días, algo así, ¿no? No, entonces ahora sí. Ya, se la- Ah, y ahora sí ya te se la robas el robaron. Ya sé cuál. Yo. Ya, Un abrazo. Sí. Sí, es cierto. Yo lo llevaría a Yo Macías. iba a decir y dije, ay, Un abrazo. Serenata. pero ¿Te es sientes que triste lo para que dije, alegrarle? No. Ay, a mí me toca. ya no las No, ya, nos robamos los puntos. Ya. entonces quítate de ahí. Va quitando Sí, no, pero tú no puedes andar aquí juzgoneando, papá. No veo. Eso dice. No, A ver, voy a lanzar la pregunta. Algo que tienes que mojar antes de usar. Ve, tócale. Que tienes que mojar antes de usar. Ahí te tocaba a ti. Ay, a ver, Antes de usar. algo que tienes que mojar antes de usar. Si no la sabes, ya, Dios. El cepillo de dientes. Sí. Ay, se ve que me lavo Cállese. los dientes. Vas, mamá. Mojar antes de usar. Sí, mojar antes de usar. Eso dicen. Espérame. Nada de tausao. Ya. Y eso. Los trastes. ¿Los trastes? Los trastes. ¿El estropajo? ¿Qué raza es? O el estropajo. No, ya. Ya. Ay, Sí. Sí, te va, compadre. Sí. Piensa. Uno. Pues trae. El cuerpo. Ah, no, pero El cuerpo. No. Tienes que mojarlo antes. sí, La- de usar. no, pero La no. jerga. Está jugando. No. La jerga o el trapo, el. No, di una sola cosa. Es que viene Dijiste de. jerga. La jerga.
Vale. ¿Y no es lo mismo? Pues sí, No, jerga y sí. trapo. El trapo y la jerga es lo Sí, mismo. es lo mismo. Ay, teníamos esa idea. Lástima, Barrabás. Tú estás con nosotros, ¿eh? ¿Usar antes de mojar o qué? Algo que tienes que mojar antes de usar. Algo que tienes que mojar antes de usar. Se acaba el tiempo, también tiene que haber tiempo. Mis manos. Ya, pues, Ya. tercer strike. Trapeador. Robo de puntos. No. No, No, entonces ya ganamos. Entonces ya. Ganamos. Ellas. el trapo. Les voy a decir que les voy a decir la esponja, Sí. cepillo de dientes, trapo, jabón y toalla. Jabón. Jabón. Sí, Lo se tiene que mojas mojar antes para de que te usar. quemas. Ay, qué pregunta. Lo que, oigan, lo que no sé es si estos puntos se les quedan o ninguno. Sí, los dos Sí. nada más. Sí, porque ganaron. Claro. Por cada- El camarón que se durmió, ¿cómo lo cocinaron? Ganó mi compadre. Vale. Camarón que se durmió, ¿cómo lo cocinaron? Yo, pues en aceite. El aceite, ya te digo. El camarón que se durmió. No, tienen oportunidad. Ya, dale, ya, Lili. No, ellos. No, falta ellos. Pues dices, también lo puedes decir. Así, No, ya lo no, puedo tienes decir. que ser. No. ¿Sí? Tienes que ser tú. No, dígale, dígale. Ay, no se vale Dice el soplar. camarón que se durmió, ¿qué? ¿O qué? Camarón que se duerme se lo lleva El la camarón que corriente. se durmió, ¿cómo lo cocinaron? Con la corriente. No, robo de puntos. ¿Cómo lo cocinaron? Lo matamos, ¿no? Porque se durmió. Sí. Lo matamos. No, está bien esa. Los matamos, ¿no? Los matamos. Al mojo de ajo, al ajillo, al chipotle. Ya, 3X. Sí, ya. No, ninguna. Ah, ya, Entonces, robo de punto. No, No, ya no, ya Nada. no. Ya se va. nadie tiene puntos. A ver, esta vez. dinos cómo es. A la diabla, hervido, cóctel, frito y dormido. Dijimos al mojo de ajo. No, pero ahí no dice el Yo mojo dije de en ajo. aceite. Que sería No, no frito. dice al aceite, pero no es lo mismo aceite y frito. Claro No, que sí. Claro que sí. Es frito. Es frito al aceite. Al aceite es Bueno, ahí frito. marca que es diferente. Pero aquí marca que es frito. Sale, échale otro. Yo hubiera dicho a la diabla o Evelia. Animal que ves en la playa. Camarón. Diego. ¿Cuál Diego? ¿Cuál Diego? Robo de puntos. Cangrejo. Sí. No. El pez. la ballena. Animal que ves en la playa. Animal que ves en la playa. Ay, las gentes. La tortuga. Pescado. Ahora las gentes. La tortuga. La tortuga. En la playa. Pescado. En la playa. Animal que ves en la playa. La tortuga. Pero no pueden contestar así. No. Vale. Al no sé qué aire. le toca. A ver. Nadie, ya perdimos. Ya perdimos. Ya se perdió. Sí, Sí, ¿verdad? ya, si quieres, ¿no? Y bueno, les digo, gaviota, delfín, perro y tiburón. Nah, eso es mentira. Lo que más se ve es un cangrejo. ¿Y andan cómo más vas a los andar en la cangrejos. playa viendo cangrejos cuando se esconden con la gente, menso? Acá está. No, sí se ven. No, ¿qué te pasa? Yo dije pez. Yo también dije pez. Yo dije pez. ¿Qué tú dijiste? Otra. Oye, Pregunta. ¿Cada cuánto enceras el auto? Te ganó el Emiliano. Todos los días. No, acá es robo de puntos. cada mes. ¿A qué famosa latina invitarías a cantar al cumpleaños de tu marido? Y él, ¿a qué famosa latina Ya tocó él. invitarías a cantar en el cumpleaños de tu marido? Y él, No le soplen. No le soplen. ¿A quién?
No. Una mujer No, cantante. sí, pero no. Ya se le acaba el tiempo. Ya se le acaba el tiempo. Shakira. Sí. Estuvo. Ay, güey. Yo me va. Sí. No, nos va a No, todos. va Freddy, ¿no? No, va Diego. Ah, va Diego. ¿Pero por qué tenemos una mano? Seguimos con la siguiente. Si fueras boxeador, ¿a qué famoso te gustaría darle un gancho al hígado? Ganó. ¿Cuál? Al... ¿Cómo se llama el de los pelos rojos? ¿Cómo se llama? Al Canelo. Ahora ese era el que iba yo. Sí, nada más conocemos a él. Yo no conozco a nadie. Pues usted sabe de luchitas. Canelo Álvarez, No, la que sigue. Que sea los robos de puntos. Yo sigo. A ver. Julio César Chávez. No. ¿Cómo que no? Primer No. strike. Primer strike. Ya de una vez. A ver, no ¿me digan toca? el nombre, si lo Sí. saben. Al Santos, ¿cómo se llama ese? Santos, ¿qué? Mejor el que sabe el Al nombre lo Santos. dice. Sí, y ¿no? ya. Es boxeador. Travieso así. ¿Santos enmascarados de plata? Pero ese es A no Márquez. boxeador. Ah, es boxeadores. Márquez. Ya, tú ya pasaste. Va mi tía. Márquez, el travieso Arce. El travieso. Travieso Arce. ¿No? Robo de puntos. ¿Los quién eran? Robo de puntos, Freddy. ¿Eh? Pues es que yo nomás lo sé esos apodos, pues no me sé Pues sí, sus el nombres. apodo, a ver si cae. Voy a poner el cronómetro. ¿Tiene que ser mexicano? No, boxeador. A ver, Punto para ellas. Mohamed Ali. Solamente Oye, ganaron oye, 14 puntos. Bueno, Oye, ya está salgo, Mohamed ya Ali. salgo. ¿Nada? 14 puntos. Les voy a decir quién. Manny Pacquiao. Ese estaba yo. Dijo, ¿cómo se llama ese pendejo? Mayweather. Ese es el negro. Mayweather. Oscar de la Hoya. Su nombre. Ni me conozco ninguno. Y al presidente. Ay, presidente. Ah, seguro yo se lo doy solo. De Ay, sí, al presidente. Un gacho al hígado. ¿A quién queremos darle un...? Ay, no. Pero dice de Sí, pues los fue lo que sí boxeadores. nos dijeron. Sí, pero este programa está desde el antiguo. No, dice, Entonces era Peña Nieto. si fueras boxeador, ¿a qué famoso te gustaría darle un gancho al hígado? Ah, es que ustedes entendieron o entendimos que los Boxeador. boxeadores. Transporte que te daría mucho miedo si fallara. ¿Quién ganó? El Freddy. Había. Sí. Ay, es la primera. Sí, no, ya. 33. Vas tú, vas. El barco. A él sí le da miedo el barco. Sí le da miedo el barco. Atírenle, ahora es nuestra oportunidad. El tren. A ti te da Ay. Yo no me lo acuerdo. Transporte. Sí. la bicicleta. El Metrobús. Ahora. Ya dijo Metrobús, no está. Ah, Es el Sí. Mi cronómetro. rápido. Carro. El carro, pero. Sí. ¡Ay! Camión. Los perros. Pasajero. Es lo mismo. Ay, Camión. ya. Ya dijo camión. Dijo camión Diego. Otro. Sigue. ¿Qué le sigue? El autobús. Ya hacíamoslo. ¡Robo de puntos! Tres. Ahora no manches, que nos van a robar todas. No, ya lo vieron. La moto. No. Ya dijeron la moto, No. No han dicho, no han No, sí, dicho. ya dijo la moto. ¿Quiere Ya, 10 segundos. Un barco. Dice, sí. 4,
Motocicleta. Sus puntos para los perruskis. ¿Cuál era? ¿Cuál era? El helicóptero. ¿En qué lugar usas chanclas? En el baño. Que sea la primera, por favor. No. Pues yo. Va. En la playa. Ay, güey. Ay, la primera. 59, no, ya no. Ahora, Rami, aquí En casa. Ay. ¿Dónde usas las chanclas? Lo de las chanclas bien que podía. Ya el colmo. Y ya en la casa ya para descansar. Tenía que ser hombre, mi papá. ¿Les trae? ¿Les toca? No, él escribe. Vas tú. Cuando vaya. ¿En qué lugar usas chanclas? ¿En qué lugar? Ya me dijiste, en la piscina. A ver. ¿En la piscina? No, a ver, ¿cuál? La piscina, dijo. No manches, ¿no está? Si la tienes, dilo. Si la tienes, dilo. Piscina, bainario. Bastia. ¿No la ¿En qué tienes? lugar usas chanclas? Tú la tienes en qué lugar. Pues en la calle. Si la tienes, dilo. Sí. No me ¿Tú? Ay, no mames. Ya corrieron los 10 segundos, ya. No manches. Ya, ahorita. ¿Qué dijeron? Ah, ya se tardaste. ¿En qué lugar usas las chanclas? No sé dónde. En el trabajo, muy bien. Ya. En el trabajo. ¿Nosotras? Sí. En el trabajo. No, ya. Cuando sales de viaje, ¿qué es lo peor que se te puede olvidar? A ver, La mamá. ropa interior. ¿Es lo peor? Sí. El dinero. Ah, no, pero ropa. Si ustedes dicen Ellos la sí, más alta, ellos ganan. robo de puntos. Sí. Sí, es así. No, y ellos. Y luego después. Los boletos. ¿Qué boletos? No, ya. Ya. La maleta. El dinero, sí. El primero. Es que te confunde las preguntas. Ya. Sí, es comadita. No, Sigues. ¿quién? Tú Va ya. mi tía. Ya, entonces tú eres el Ah, último. sigue. no, va mi tía. No, Sí, porque ya es. Sí. Sí, Sí, le toca a vas tu tú. papá. ¿Qué es lo peor que podrías olvidar? Voy a poner mi cronómetro. El dinero. Ya. Las tarjetas de crédito, porque a veces. Ya. Ya pienso lo mismo. Una. ¿En serio? Vas. ¿Te toca a ti? No, La maleta. Ay, no. Ahí va. Menciona un país conocido por su comida. Te ganaron. México. Es el uno. Sí, el primero. Luego, Italia. Ay. Bueno, Veracruz. No, ahí. ¡Qué bárbaro! Conocido por su China. Es muy claro. Digo yo, Japón. El chuchi. Chuchi, ya valió. El chuchi ya valió. Francia. ¡Ay! Colombia, Colombia. Robo de puntos. Colombia, ya dijo Colombia. No. Era mejor París. París Era. No, era Cuba, Es capital. Cuba, Perú, Italia, China y México. Dijimos Italia. Ah, sí, pues ya los mencionaron. Sí, pero estos fueron los que ustedes Era mencionaron. Cuba, que faltaba. Faltaba ya, Cuba sí, y ya Perú. Ya. Cuba y Perú. Entonces, a ver, veo. Menciona una fruta que es muy rica, pero difícil de partir. Te ganaron. El coco. ¡Oh! Eso se quemó.
¿A quién le toca? A ustedes. La nuez. La nuez, claro. ¿Cómo que no? Porque no es fruta. No es fruta. Ah, fruta. No de ningún. Le toca a tu papá. Le toca a tu papá. La manzana. No manches, está dura. Sí. ¿Cuál? Te toca a ti, ¿no? Tapura. ¿Cómo se llama esa? Ya, voy a poner el cronómetro. La sandía. Ya pasó. La sandía. Se pasaron de tiempo. Ay, Freddy. Vamos nosotros. Sí, pedimos esa, ¿no? Coco. ¿Sí? La sí, la sandía. Coco. La sandía. No, la piña. A ver, ¿no viene la piña? Mi tío desde allá soplando. Sí, ya también estábamos pensando en la Ya. sandía. ¿Qué otra? A ver, ¿cuál es otra? Quítate. Dijo mi mamá la piña. ¿Sí hay piña? Sí. No, pero ya no cuenta. Ya nada más hasta ahí. Sí. Sí, ya Pero, no. ¿cuáles eran? Sí, porque La difícil de partir es coco, piña, mango, sandía y granada. mango. Y granada La también. pinche granada aquí la tenemos. Ah, sí, la granada. Ay, y la acaban de limpiar. Piña, sí. Sí. No se pela. Y ni se pela. El melón podría ser. Pero tampoco es dura de partir. Vale, che. Se las pelaron. Ahí va. Sigue. ¿Quién va? ¿Quién no te gustaría Humano. que te viera desnudo? La tota. Yo haré. La gente. Las personas, ¿no? ¿Qué? No. Robo de puntos. ¿En serio? ¿Qué dijo? ¿Qué digo? Aquí, ¿quién no te gustaría que te viera desnudo? ¡Eh! Ya, Ya, Ah, 10 segundos, van ustedes. ya. Dale, chance. Di algo. Sí dijo. Sí dijo. Pero pasó a los 10 segundos. Ah, ya. Ya pasó. ¿Quién no ¿Y te mi gusta? mamá? Rápido. Mi mamá. ¿En serio? Sí. Pues, por lo regular, por ejemplo, los hombres. Dijo pues, mi mamá. mamá. Pero sí, papás, o sea, Ajá, los- papás. mamá, Sí. papá. Ay. ¿Me toca a mí? Sí. ¿Quién no te gustaría que te viera No, desnudo? pues ya fue robo de puntos. Sí, es robo de puntos. Ah, no. No. Eres la Pero primera. seguimos. Sí, vas. ¿Quién no te gustaría que te viera Pues mis desnudo? 10 segundos. ¿Tu novio? Ahora. No, Ese sí. ¿Quieres? Tú piensa uno. Vas, mamá. Hermanos. El hombre. Vas, papá. Padre. Ah, chingado ya. Te toca Hijo. a ti. Mi hijo. Ah, sí. Hija. Te toca. Hijo. La vecina. El vecino. El vecino. La vecina. O el vecino. Sí está. Este es para el ganador de este primer juego. Ponte a usar. 449 las precoz. Ya ganaron. Los perros ya se quedaron. Los perros se van a quedar ladrando. Ellos llevan, Reaccionan. los perros llevan 225. Y eso que son más hombres. Ay, nos llevaban mucha ventaja. Ahí va, voy a aventar la pregunta, Ahí va, ¿eh? órale. ¿A qué persona le has dicho una mentirilla piadosa? Te ganaron. Te ganaron. El dedo malo. También, sí. Al papá. Papá. Sí. Papás o algo así. Sí. ¿Es la primera? Sí, pero si ustedes dan la de hasta arriba, la más alta. El Vayan esposo. pensando, ¿Mentirillas piadosas? Ah, ¿Qué perdiste? La novia. ¿O el novio, novia o novio? ¿Están seguros? Ay. Ya. Ya sí. dijeron.
No, pues ya se le queda. No, robo de puntos ustedes. No, pues ya seguimos nosotros. Pues ya siguen, ya siguen ellos. La mamá. Ya está la mamá. No, también la mamá. Tuvo la mamá. Sí. Ahorita, ¿a quién les toca? ¿Quién les esposa? Esposa, lo mismo. Sí. Ay. ¿Cuáles son las otras dos? A mis hermanos. ¡Sí! Amigo. ¿A quién le dirías una mentirilla piadosa? Ya, cronómetro. Al sacerdote. Ya, sacerdote. Ya, Al valió. patrón. ¿Qué edad sufriste tu primera decepción amorosa? No manches, Yo no he escuchado la Déjalo, a ver. ¿A qué edad? ¿A qué edad qué? ¿A qué edad sufriste tu primera relación amorosa? No, sufriste Decepción decepción. ¿Cuántas veces ya te robaron? Déjalo. Ahí te vamos a 16. 16. Ay. ¿En serio? Todavía ni tiene 16. Piensa, te va a pedir. Es lo que sí en mexicanos dijeron. Sí. Deja de dar, güey. Ya. Rápido. ¿A qué edad? ¿A qué edad ¿Quién va? sufriste tu primera ¿A quién le toca decepción después de amorosa? la mañana? No, porque aquí vamos a ver si Ah, quién sí, es sí el está más la otra alto. alta, sí es cierta, te puedo robar los puntos. Ah, sí. Te va, comadre. No. Si dices una. te van a Sí. porque usted está de enfrente. Sí. ¿Te puedes decir otra? ¿No? No, ya no, ya. Si dices tiempo. una más alta, Ya sí. va, no, espérame Tiempo. ya. Tiempo y si no ya nos lo dejas a nosotros. tiempo. Ya está. Ya. Ok, a ver, ¿me puedes repetir la pregunta? ¿A qué edad sufriste tu primera decepción amorosa? ¿A los 18? No, era más chiquita. Sí, Era la última. Era los 15, comadrita. A los 13. Dijo 18 años, no de 8 años. 18. Ese es 8. 18. Ah, sí. Ya estabas hasta casada, comadre. Antes de. Como a los 14. Los chamacos Ya, están- no, pero les toca. ¿A quién les toca? Ya te va, ya. Ah, está A la nosotros. edad de ellos. A la edad de 25 años. O sea, mamá. Ahora. 14, después de los 14, 25 años. No manches, no manches. ¿Para qué ¿qué dices que te divorcies? Ya. Bueno, adivinamos, ahí se apareció. ¿Quién sigue? El Diego. Diego, le va Diego. Sí. No se vale decir. Antes de los 14 días. 12. ¿Sí? No. ¿No? puedo decir. Sigues, a ver. Te toca a ti. A los 10 años. Ya valió. Ya valió. A los 10, ya dijo. Ya valió. A los 14 años. 14. Ya, robo de puntos. A los 14. Ya, cronómetro. Entre 14 y 15. Sí, ¿verdad? Sí. A los 15 dice el equipo. Robo de puntos. Ya. Ya ganaron. Es cuando ¡Los precos! a los 15. ¡Bravo! Hasta le diga a mi comadita. Sí, he dicho los 15, como a los 18. A ver, y no es- A los 18 ya estaba casada mi tía. No, a los 24 ya se iba a divorciar, Yo Freddy. le dije. A los 18 ya estabas casada, Para que te comadita. divorcies. Era a los 15. Las precos ganaron. ¡Bravo! ¿Cuál era la otra? والسماوات وبرسول الله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد